Kangthe le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma san halaima are khaphang uaingsouhmo le, tini le chung joto si ou, Palm Sunday se. Jisu Khristo gada sahka wo ka ye Jerusalem wo hahmo ni sal jora se. Yar mi no skang the le bo Happy Palm Sunday khakchangmo ni ang nang no joto ang chubai ang la ou. Akhe mangthoh phi ya, taoh ha, Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo ang mai ya phai ou. Bo somoi bai jora kaham chung no mthuh rimo panda. Phai di khe taoh le chung Isor ni kautma chung san halaima kautma le bo se, Zakharia duari le bodei khe sasa ou, Mesia ni kautma no bung sasa ou, kchem ye klái naiha le bung sei, are hing ye bung sasa ou. Akhe mangthoh phi ya, Jakob bung prophecy khemo ni kautma pho chung lema chung phai na. Skang the le chung Zakharia bung prophecy khemo ni kautma Bible kautang wo chung nuh ou, abo kautang no chung pore nai na. Zakharia bsung 9 ni tang 9. Bari khaka di, O Zion ni bsayouh, khorang ktor khe chrihlai di, O Jerusalem ni bsayouh. Nai di, nini raja le phai tong ha, nini thing yo kchem ye kplái ongnaiha le bung sei, bsuh ong ye gada sahka wo ka ye, abo khe gada bsa ni mkong wo ka ye. Nai di, ro chung srai khe mai ou, Zakharia duari le Mesia ni kautma no bung sasao tongmo mthaima se ro. Jisu Khristo ni kautma no sa tong se. Bung le gada sahka wo ka se phai nai, are hing se ro Zakharia duari le srai khe sa ou. Bo kautma no tui ye, bo Bible kautang no tui ye, Jihudi ni robi rao pho bodei kheno phrung ou. Boro Zakharia duari bung sasamo le tre tre raja ni kautma no sa tong ya, himba Mesia ni kautma no sa tong se. Are se Jihudi ni robi rao no phrung ou. Jihudi ni robi rao pho bodei kheno phrung ou, chini Mesia le gada sahka wo ka phai nai se. Gada sahka wo ka phai nai se. Are se, tai sing yaphang chi yo, ake chi yo se, Jihudi ni robi rao le bodei khe phrungsa phai ou. Arbo panda no chung are khe nai di, Jisu Khristo bung Jerusalem wo gada sahka wo ka ye phai phuh khe, Jihudi rao le joto Jisu Khristo no Mesia hing ye brao yachaoh lalai ou. Jisu Khristo bo sasaoh no Mesia hing ye phnuh tong se. Tma mi sing khe, Jihudi rao le si ou, chini Mesia le gada sahka wo ka phai nai se, are se Jihudi rao le si ou. Abo no Jisu Khristo bo sasaoh no Mesia hing ye phnuh tong se. Ang sei Mesia le, are hing no bung gada sahka wo ka ye, bung Jerusalem wo phai ou. Akhe mangthoh phi ya ro chung tre se phehma le, Jisu Khristo no brao brekhe yachaoh se la. Abo le brao ni ri rao no lama hing sao ye, akhe khajli blai rao tui ye se brao modom ri ye, Hosana modom ri ye se brao Jisu Khristo no raja hing ye brao yachaoh se la ou. Abo le tma hing se khe, brao khasouhmo raja no se brao bodei khe khe ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, raja Jehu no pho bodei kheno Jihudi rao brao yachaoh se la ou. Brao ri rao no brao hing sao ye, raja Jehu no pho brao yachaoh se la ou. Mami brao khasouhmo raja se, brao khakchangmo raja no se brao bodei khe ou. Abo dei kheno, Jisu Khristo jokhon ni gada sahka wo ka ye bung Jerusalem phai phuh khe, Jihudi rao pho bo le chini Mesia se hing ye brao khakchang ye brao lasamo ni mthaima se. Akhe mangthoh phi ya ro chung tre si phehma le, brao Hosana, Hosana hing ye modom ri ou. Abo Hosana hingmo le taoh no tuikhouh si di hing se. Tma mi sing khe, arphuh ni somoi yo Jihudi rao le Roman Empire ni tol wo se ma tong ou. Roman Empire rao ha tuimo ni tol wo se ma tong ou. Jihudi rao ni raja hing ye kroi. Abo panda se taoh le chung no tuikhouh si di. Abo chung Roman Empire yak ni chung sleing klái tongmo ni tuikhouh si di. Mesia phai ha, chini raja phai ha, are se Jihudi rao le khakchang ye Jisu Khristo no yachaoh som se arphuh ni somoi yo. Hosana hing ou, taoh no tuikhouh si di, taoh no tuikhouh si di. Akhe mangthoh phi ya, ro chung tre si phehma le, ro Zakharia le bodei sasa ou, bari khaka di hing ou. O Zion ni sayouh rao, khorang ktor khe chrihlai di, O Jerusalem ni sayouh rao. Nai di, bo kautang no tui ye, Jihudi ni robi rao le phrung ou, bo chini Mesia le bari lihlihma samung tangmai nai se. Bo le chini sutru no mchem ye bo le kplái khe bo le bahchamai nai se chini raja le, chini Mesia le. Akhe chomotkar khe ma samung rao, lihlihma samung rao pho tang ye phnuh nai se, are se Jihudi rao, robi rao le tai sing yaphang chi yo phrungsa ye phai ou. Abo dei kheno chung are khe nai na, Jisu Khristo le lihlih khe samung tangmai naiha só no. Chomotkar ma samung rao tangmai naiha só no. Raohya buya rao, khora, lingga, lingchu, kana rao, joto Jisu Khristo bai khe lihlihma samung tang ye phnuh ou. Joto hamri pai ou. Abo ang thohphi ya kthoi rao torko se mthang ye phnuh ou. Eno panda se, Jisu Khristo le Mesia só se hing ye arphuh ni Jihudi rao brao khathoilai ou. Mami, lihlihma samung rao pho Jisu Khristo le tang ye phnuhmai mi. Akhe mangthohphi ya, ro chung siatma le, taisi yaphang wo Jihudi rao le bo no tui ye phrung ou, chini Mesia le Bung le kchem ni kplái ongnaiha se. Bung le tongmulthih khe tongnaiha se. Bung le dormo nang khe se chini Mesia le phai nai. Are se taisi yaphang ching yo Jihudi ni robbi rao phrungnai rao le abo dei khe phrungsa phai ou. Abo dei khe no chung nai na ne, Jisu Khristo no chung thephai chung nai gana. Jisu Khristo le kchem khe tongnaiha no. Bung purthimbi tongnang phuh wo bini thangmul no chung nai ya khe bung le kchem khe tongjanaiha se. Ksu khe tongnaiha se. Bini sichu rao no yatheih sunangnaiha se Jisu Khristo le. Abo dei khe se kchem khe, abo dei khe ksu khe, akhe tongmulthihma khe tong ye phnuhnaiha se. Bodei khe se bini tongmung akol no Jisu Khristo purthimbi tongnang phuh phnuh nang ou. Jihudi rao taisi yaphang ching yo brao phrungsa phaimo ma se. Chini Mesia le kchem khe tongnaiha, bung le tongmul gboima khe tongnaiha se. Kchem khe tong ye se tuikhouhnaiha sei, are sa ou. Abo dei no Jisu Khristo le kchem khe ksu khe tong ye, tongmulthihma khe tong ye, chini pap joto ni Kalbari kros wo thoi ye tuikhouhnaiha se. Bodei khe se krunglaimo ma chung nuh ou. Akhe mangthouh phi ya ro chung tre siphehma, Jisu Khristo tma panda wo gada sahka ka mi. Mesia tma panda wo gada sahka wo ka mi, are ha sing khe, nai di ro chung sima, Jisu Khristo ni snimungma le, Jisu Khristo ni akol le abo gada bai baoh ha sei hing ye phnuh tongmo ni mthaima se. Gada bai baoh ha sei hing ye phnuhmo ni mthaima se. Nai di chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo tma panda gada sahka wo ka mi sing khe, raja rao le kunu din no gada sahka rao le ka ya. Raja rao le brao ni bakhan brao, raja ongmo ma, ang se kplái raja hing ye phnuhmo ni mthaima deing yo se brao le korai rao wo se ka ou na. Ang se kplái hing ye phnuhmo ni mthaima se, sasaoh no bakhan khe ongmo ni mthaima se. Are dei khe se korai sahka ka ye sing tui ou raja rao le. Bo se Jisu Khristo le bung le gada sahka wo se ka ou, ksu naima gada sahka wo. Nai di abo kautma le kmai sing khe, Jisu Khristo le joto no mchemnaiha se. Bung le ksu khe tongnaiha se, bung le kchem khe tongnaiha se, akhe bakhan ongma rao no pho bung le mchemnaiha se. Tma mi sing khe, raja rao korai kamo le bakhan ong ye kam se. Ang se kplái raja, ang se kchu raja, ang se kaham raja, are ye phnuhmo ni mthaima deing yo se korai sahka ka ou. Bo se Jisu Khristo khe abo bakhan ongma joto rao no pho bung le mchemnaiha se. Bung le ksu khe tongnaiha se. Purthimbi yo joto suh brouh rao no solemungma abo joto rao pho mchemmainaiha Mesia se. Mchemmainaiha Jisu Khristo se. Abo no chung Bible por khe mai ou, bung le joto no, chung dei khe joto bai khe sole pho, bung le abo joto no mchemnaiha se, bini thing le pap kroi, are chung Bible por khe mai ou. Chung Bible kautang pore na. Hebrai bsong songbroi ni tang 7 ni bukchok 12ma. Himba chung dei so khe bukhaoh bukhaoh bai sole ye nai yagpaimo sei, are pho bung le pap kroiha sei. Nai di ro chung kma mai. Ro chung srai khe mai ou, himba chung dei khe bukhaoh bukhaoh bai khe bung no sole paimo sei. Brouh mnusu rao no brekhe sole yag, jater jar bai sole ou ni, bakhan bai bisi baoh sole ou, bakhan ong ma. Abo dei ma pho bung no sole paimo se Jisu Khristo no, arpho bung le pap ya, bung le bakhan kroi. Abo phnuhmo ni panda wo se Jisu Khristo le gada sahka wo ka ou. Kchem khe ongma gada sahka wo. Bini thing le bakhan kroi. Bung le abo dei khe mchemmainaiha se, abo joto rao no bakhan, brouh mnusu rao bakhan ongmo rao no pho bung le bakhan ong ya khe phnuh naiha se. Bung le mchemmainaiha se. Raja se gada sahka wo ka phnuh ha. Korai sahka ka ye bakhan ongma se. Arpho bung le mchemmainaiha raja se. Abo dei khe se bung gada sahka wo ka ou. Khe mangthouh phi ya chung ro tre sima, Jisu Khristo gada sahka kamo ni mthaima le tmai sing nai di. Gada le kma khe. Gada bai Jisu Khristo ni tongmung akol no bung le thepai phnuh tong se. Gada le tma khe sing khe, gada le pocha hornaiha se ne. Pocha hornaiha se. Gada no le pocha hornaima samung wo se bung no le kchang phrang ye la ou. Mi chung ro khe uaingsouh na, Jisu Khristo pho pocha hornaiha no. Gada ni tongmung akol dei no Jisu Khristo pho. Chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo le brouh mnusu rao ni pap ni pocha, Soitan ni warai yo klái tongmo ni pocha rao, being tei biaram wo klái tongmo ni pocha, kha dukho nang ye kha bai tongmo ni pocha, abo joto tre tre pocha rao no ho ye Kalbari kros wo thoinaiha se. Nini bai aini pap joto rao ni pocha rao no ho ye Kalbari kros wo thoinaiha se. Yar no chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo bung purthimbi tongnang pho kma kau sa tong. Bari nangthouhmo kautma no bung sa ou, O leing ni bai pocha pai ye tongnai nrao joto aini thing yo se phai di, are reing ye tong ou. Nrao pap ni pocha wo leingpai tongnai rao, nang jater jat hamung sniya khabaimo ni pocha wo leingpai tongnai rao, being tei biaram wo klái ye nrao pocha pai leingpai tongnai rao, Soitan ni warai yo klái ye nrao pocha pai leingpai tongnai rao, aini thing yo se phai di. Nrao norok wo kláipai tongnai rao, aini thing yo se phai di, nrao leingma phiouh nai. Aini jumal no se nrao bausa la di, aini jumal le sleing ha sei, aini se. Nai di ro chung sima, Jisu Khristo ni jumal no chini sahka bausa lamo ni main le tma hing sing khe, Jisu Khristo ni kauthai dei khe tongmo ma se. Jisu Khristo chung no kma phrung, Bible ni kauthai dei khe chung hingmo ma se Jisu Khristo ni jumal no chung bau salamo ma. Akhe chini joto pocha rao no khebu Jisu Khristo se bung se hoi ye Kalbari kros wo thoi ha. Abo kautma se Jisu Khristo chung no reing hing ye tong ou. Bung gada sahka kamo le kma, ang nrao ni pocha no holanaiha raja se, Mesia se. Ang le abo deima raja se, pocha hornaima raja se ang le. Nrao joto uana tongmo, nrao thoi ye tongmo ni pocha hornaima raja se. Nrao bo aini jumal no nrao bau sala nai. Chung bini kauthai dei khe chungbu tong nai. Abo dei ha sing khe se chini pocha rao hleingma ong ye thanng nai se. Chung maha chung uana nai ya, chung khaukchimo chung mehphi tongnang pho, abo ni chung hleingma ong nai chung Jisu Khristo no chini pocha rao no chung bau sa ri. Mami bung se chini joto ni pocha rao no bau sa ye Kalbari kros wo bung se mchem ha. Mi chung sima le kmanai di, Jisu Khristo gada sahka kamo le aini pocha rao no hornaiha ong ye phnuh se. Nini pocha, brouh mnusu ni joto ni pocha rao no hornaiha ong se. Chungbu bini jumal no chouh bau sala nai se, chung bini kau la nai, chung bung no bu khathoi nai chouh se. Jisu Khristo no. Abo ni bthaima dei se Jisu Khristo le gada sahka wo ka ou. Amang taoh phi aro chung tre siphehma. Abraham bung bsala no mungdal ni ri thanng phuh pho chung nuh ou ne. Gada tuinang ye thanng ou. Abo gada sahka le kma kma bau sa ye ong sing khe, mungdal ni rima joto su samung nangmo bthaima rao, bol rao, kma kma tui rao, joto abo gada sahka se bau sa ye tuinang ou. Mi chung sima abo gada sahka wo joto su mungdal rima manoi rao bau samo le tma hing sing khe, Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo se mungdal ri ni panda joto su pocha rao no bung se bau sa ye, oso keha bai khe Kalbari kros wo thoi ye bung se mungdal ri ha. Abo ni keha prophecy pattern se abo. Abraham gada no tui ye joto su manoi rao bau sa ye bung tuimo ma le. Bodei khe se krunglaimo ma chung nuh ou. Taisi yaphang wo Abraham kma kma samung tang sa phai. Abo dei ma bai se Jisu Khristo bung gada wo kamo bai khe krunglaimo ma chung nuh ou. Pocha hornaiha khe chung nuh ou. Abo mangthaoh phi aro chung tre siphehma, Jisu Khristo tma panda wo gada sahka wo ka mi. Nai di chung sima le, Hebrew kau bai khe chung gada no nai ha sing khe kma hing sing khe Hamor se ou. Abo Hamor kauthai se Hamas hing bai ou. Abo Hamas hingmo le tma hing sing khe, peace akhe material bless se. Khakchangma bai akhe bhaimthoi ni hampanda se. Mi chung sima le kmanai di, Jisu Khristo le khakchangmung boi rinaiha se. Khakchangmung boi rinaiha se, akhe mangthaoh phi ya, bhaimthoi ni hampanda pho Jisu Khristo le rinaiha se. Abo dei khe se bung le gada sahka wo ka ye phnuh ou chung no. Ang nang no khakchangmung rinaiha se, je brouh Jisu Khristo no khathoinai, je brouh Jisu Khristo no mainai, je brouh Jisu Khristo no yachaoh nai le, brao ni nouhkhong wo le, akhe bini saoh kuthe pho khakchangmo gboimai nai se brao le. Khakchangmung gboimai nai se, Jisu ni khui le khakchangmung gboimai ya rao purthimbi yo. Bung se khakchangmung gboi rinaiha le. Amangthaoh phi ya bhaimthoi ni hampanda pho nrao mai nai. Material bless. Nrao joto suh purthimbi tongnang phuh wo nrao nangmo samung rao no joto Jisu Khristo si ou, akhe nrao nangmo manoi rao le, nrao mai ni mchangmo rao le Jisu Khristo khe nrao no splung ye ri nai. Abo dei khe se bung le gada sahka wo ka ou. Je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai rao le, je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai rao le, brao le khakchangmung gboimai nai. Brao le material bless, bhaimthoi ni hampanda brao le thuh nai. Abo ni bthaima dei yo se Jisu Khristo le gada sahka wo ka ou. Phai di khe taoh le chung salaigra na, Jakob le brekhe Mesia ni kautma no tui ye, bo le brekhe prophecy khe, chung bo le kautang chung porelaigra na. Yarung song 29 ni tang 7 yo tang 11. Jihuda ni biao ni sranggi yak-pleh tongnai ya, kathai ni bung kase nai ya, aing khanaiha ongmo ni. Silo yakmar bagraha phai ha ni, akhe usom rao bini thing yo kose phai ha ni. Nai di, bo kautma le Jakob prophecy khe tongmo ni kautma se. Bini khrouh 12, bini bsa rao no ri hing ye, brao bsa rao no buskang ni kautma no bung sakhouh khnari ou. Ro chung pore khe mai ha ne, Jihuda biao ni sranggi yak-pleh nai ya, are sa. Akhe bung kathai khemo ni bung kase nai ya, aing khanaiha ongmo ni. Nai di, bo kautma le chung sima le kmai sing khe, Israel rao ni buktui panji chu le raja chá sing khe, Jihuda panji chi achaikhlaimo bungso rao no raja chá ou. Ro chung sima le bo Silo yakmar bagraha phai ha ni, are sa. Bo Silo hingmo le tma sing khe, Mesia ni kautma rao Jakob le prophecy khe sao tong se. Mesia phai ha ni jora le, ba Jisu Khristo phai ha ni jora le, bo Jihuda raja chá ye ha tuimo ni yak yak pleh nai ya, are sa se. Abo no chung tre kama khe sima le tma sing khe, bo aing khemo yak pleh nai ya, Jihuda aing khemo yak pleh nai ya hingmo le mai khe, mthoimaimo ma yakmar yak pleh nai ya, are se. Israel rao brao saohkuthe brao aing khe ye, brao tangkromo rao no, tangderamo rao no brao aing khe ye mthoimaima yakmar. Brao bo Silo phai ha ni jora le yak pleh nai ya, Are hing se Jakob le prophecy khe tong se. Jisu Khristo phai ha ni jora le, abo brao ain khe maimo, mthoi maimo, ain khe maimo yakpre nai ya, are hing se Jakob le prophecy khe tong. Abo dei no chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo bung jokhon ni bung purthimbi yo phai thanng phuh le, Jihudi rao thing yakmar kroi ye thanng ha. Abo no Jisu Khristo no brao mthoi mai ya, mthoi maimo yakmar se brao thing yo kroi ye thanng se. Ma mi sing khe, mthoi maimo yakmar le Roman Empire se seihlai khui ha phuh ni somoi le. Jihuda rao ni thing yo mthoi maimo yakmar kroi kha. Brao ni thing ain kroi kha. Ma mi sing khe Roman Empire seihlai khui mi. Bo Jakob prophecy khemo pura ong tong se. Abo no chung Talmud boi rao pore khe chung mai ou. Bodei khe abo Talmud boi yo soimo nuh ou, 70 AD yo khe, Roman Empire bai khe Jerusalem no buphai khui ou. Brao aro soi ou, bo 70 AD ni skang, bosi 20 ni skang wo se, Jihudi rao ain khe maimo, mthoi maimo ain le yakpre thanng ha, are se abo Talmud boi yo soi ou. Bosi 20 ni skang sing khe, chung nai na, 30 AD yo chung nai. Chung are khe uaingsouh na, Jisu Khristo pho 30 AD yo no bung prochar khe ou ha wo tong nang. Bung samung tang nang 30 AD yo no. Yar mi chung sima le kma nai di, Jisu Khristo jokhon ni purthimbi yo phai thanng mi, Jihudi rao ni yakmar yakpre thanng ha. Bo se ang phuh wo Jihudi rao le kma khe phi sing khe nai di, brao le kasmang ka ye Kchusoyang Isor no brao le prarthana khe ou. Jihudi rao ni yak ni yakmar yakpre thanng ha. Mthoi maimo brao ni yak ni yakpre thanng ha, bo se silo le phai ya khou, phai ya khou hing ye brao le kahlai ya phuh ni somoi yo. Ma mi sing khe brao Jisu Khristo no brao Mesia hing ye brao yachaohlai ya, silo hing ye brao yachaohlai ya. Aro panda sa phuh ni somoi yo Jihudi rao le brao kasmang ka ye brao Kchusoyang Isor no brao prarthana khe lai ou. Jihudi rao ni yakmar yakpre thanng ha. Mthoi maimo yakmar yakpre thanng ha, arphuh silo le phai ya le, phai ya le se brao kahlai ou. Ma mi sing khe, Jisu Khristo no brao yachaohlai ya, silo hing ye brao yachaohlai ya. Yar mi chung sima le kma nai di, silo hingmo ma le Mesia ni kautma no Jakob le prophecy khe tong se. Jokhon ni silo bu phai ha, Jihudi rao ni mthoi maimo yakmar bu yakpre thanng ha. Jisu Khristo no brao mthoi mai ya. Aokchai rao phuh ni somoi yo brao bichar khe ye mthoi mai ya, Pilat raja ni thing brao ma thanng ou. Pilat raja se Jisu Khristo no mthoi mai le khe na. Mthoi ni mchunai rao le, Jihudi rao ni aokchai rao se, tuiphang houhgra rao se mthoi mai ou. Bo se mthoi mai ya. Brao thing mthoi maimo yakmar kroi thanng mi. Chung sima le kma nai di, Jakob le prophecy khe sao tui song ha. Jihuda rao ni yak ni yakmar silo phai phuh le yakpre thanng nai se, abo dei kheno yakpre thanngmo ma chung. Tang 11 wo chung pore phi na. Akhe bini gáda bsa no grep hamthaohmo wo kha ye. Nai di ro chung mai ou. Bini gáda bsa no grep hamthaohmo wo kha ye, are sa. Jisu Khristo no ba Mesia no gáda bsa bai khe ye krunglaimo ma khe ro Jakob le sasao tong se. Ro chung mai ou ne, gáda bsa no grep hamthaohmo wo kha ye sa. Bo grep hingmo le keha prophecy pattern se, grep ni mari le tma sing khe Israel jati rao mari se ne. Jihudi jati rao mari se. Chung Jeremia chung sonima ni tang 28 aro pore khe chung mai ou. Grep le sbo sing khe Israel jati rao ni mari se. Yar mi chung sima le kma, Jakob le bo gáda bai Jisu Khristo ni connection no ro sa tong se. Nrao ni Mesia le gáda sahka wo kanai se, hingmo ni connection no se ro Jakob pho prophecy khe sao tong. Yar mi chung sima le kma nai di, taisi yaphang ching se Jisu Khristo le Mesia ongmo ni kautma no ro chung srai khe chung nuh ou. Jakob pho chung nuh ha, bung sasaomo kautma pho chung pura ongma chung nuh ha, akhe Zakharia sasaomo kautma pho pura ongma chung nuh ha. Yar mi chung sima le kma nai di, sathouhmo kautma le bo se, olei bai pocha pai tongnai rao, nrao joto aini thing yo phai di, Jisu Khristo reing ye tong ou, ang se gáda sahka wo ka ye phai tong ha. Ang le kchem khe ye ksungnaiha raja se. Taoh pho se Jisu Khristo le gáda sahka se ka tong khou. Mami, nrao no bung le reing tong khou taoh pho se. Aini jumal no nrao bausa la di, are se reing tong khou. Yar mi chung sima le kma nai di, bo Palm Sunday ni message le kma sing khe, Jisu Khristo le taoh pho gáda sahka se ka tong khou. Ksu khe se reing ye tong khou, olei ni bai pocha pai tongnai rao, pap wo nrao sleing klái ye tongnai rao, thoiphung wo nrao tongnai rao, norok lama wo nrao hingpai tongnai rao, biaram wo nrao sleing kláipai tongnai rao, Soitan ni warai wo nrao sleing kláipai tongnai rao, aini thing yo se phai di, ano se yachaoh la di, ano se khathoi di. Abo khe se nrao abo joto pocha rao no nrao youhmo mai nai. Ang se abo joto pocha rao no hoih ye Kalbari kros wo thoi ha. Nrao le ang aini kau lanai chouh se. Bini jumal wo chung bausa lamo le kma sing khe bini kau lamo ma se. Chung bini jumal wo chung bausa lamo se. Abo khe se chini joto suh pocha rao le chung hleing ha ong nai se. Bo le taoh pho gáda ka ye naising ye tong ou, kchem khe ong ye. Chung sima nai di, Jisu Khristo bo gáda kamo jora pai thanng nai se. Bung dophainai bung phai phuh le korai sahka bung ka ye phai nai se. Chumari nang khe phai nai se ang phuh le. Tele phuh le gáda sahka ka ye, brouh rao no reing tongmo mthai mai ya. Bichar khe ni se bung phai nai, bini second coming le bung bichar khe nai se. Jehoshaphat ma harong wo bung bichar khe nai se. Joto no. Bung reingmo ma khorang rao no khna yag nai rao no bung bichar khe nai se ang phuh le. Yar mi chung simo le khnai di, taoh jora tongsaoh, chung khathoinai rao phongthou, khathoi ya ong tongnai rao pho. Jisu Khristo gáda sahka ka reing tongmo no chung uaingsouh nai na. Olei no pocha painai rao. Jisu Khristo le khorang kchang bai khe reing tong ou. Aini thing yo se phai di. Bo no chung si nai no. Yar mi nrao bchinai asa khe ou, tini bo khe, Isor ni kautma chung thai thai ni salaimo, gothaimo bai, chámo ni tong Isor chung no srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.